Salut tout le monde, je vous fais cette petite vidéo pour vous faire part de mon problème. Alors moi je suis sur un Acer AN 517-57. Du jour au lendemain, ah non pas du jour au lendemain, mais j'ai voulu rajouter un slot de RAM pour que ça me fasse 16 Go. Bon, j'ai tout bien fait, j'ai bien éteint mon PC, etc. Sauf que problème, c'est que en le rallumant, impossible. À chaque fois que j'essaie de l'allumer, la LED elle s'allume, puis elle s'éteint dans la seconde d'après. Les ventilos ils s'allument pas non plus. Je l'ai déjà envoyé chez un réparateur pour voir ce qu'il pouvait faire. Il a rien trouvé non plus. Le courant il passait bien dans tous les composants. J'ai essayé toutes les techniques qu'ils m'ont données sur internet, comme débrancher la batterie, mais bon, impossible. Voilà, j'espère que vous m'aiderez.